Kandıra'da yaklaşık 30 yıldır lezzet ve kalitesiyle adından söz ettiren Mavi Köşe, 2. şubesini Kandıra Hizmet Yolu üzerinde açarak size bir adım daha yaklaştı. Alkolsüz olan tesisimizde 20 çeşit serpme köy kahvaltısı, sucuklu yumurta, sucuk, menemen, sosis, patates kızartması, sigara böreği ve sıcak soğuk içecekler mevcuttur. Izgara ve sıcak çeşitlerde sınır yok. Izgara köfte, kuzu şiş, biftek, pirzola, tavuk şiş, tavuk kanat ve karışık ızgaranın yanı sıra piknik ve evlerinizde afiyetle yiyebilmeniz için şarküteri bölümünden porsiyon ve kilo ile et satışı yapılmaktadır. Lezzetin doğru adresi Mavi Köşe Kahvaltı ve Izgara, Kandıra Hizmet Yolu 4. kilometre. Telefon 0262 551 2171. Bugün itibariyle Milliyetçi Hareket Partisi Kocaeli Teşkilatları 3 günlük Çarşamba, Perşembe ve Cuma olmak üzere Milliyetçi Hareket Partisi'nin üyeleriyle temayül oylama çalışması başlamıştır. Bugün Milliyetçi Hareket Partisi'nin 15.000 bandındaki üyesi, Milliyetçi Hareket Partisi'nin Kocaeli'deki milletvekili adaylarından tercihlerini yaparak şifreli sistemle MHP Genel Merkezi'ne göndereceklerdir. Çok demokratik bir sistemdir. Tüm partimizin üyeleri kendi tercihlerini kullanarak sıralama yapacaklardır. Bu Milliyetçi Hareket Partisi'nin önemli bir çalışmadır. İnanıyorum ki hayırlara vesile olacak bir çalışma. Bugün 33 tane milletvekili adayıyla seçim sattım halinde olan Milliyetçi Hareket Partisi 7 Haziran genel seçimlerine en aktif ve organize çalışan bir siyasi partidir. Bugün 33 gündür sahada olan tüm milletvekili adaylarıyla sahada olup 7 Haziran'ın altyapısını yapmak ve başarmak amacıyla çalışan bir teşkilat yapımız mevcuttur. Ben inanıyorum ki 7 Haziran'da Milliyetçi Hareket Partisi başaracaktır. Gündeme gelecek olursak dün yaşanan olaylar, dün Türkiye'yi çok yakından ilgilendiren Sayın Savcımızın şehit edilmesi, elektrik kesintileri gibi olayların sorumlusu mevcut siyasi iktidardır. Bugün elektrik kesildi, neden, niçin, arıza olabilir mi? Mevcut sorumlusu siyasi iktidardır. Bugün bir adliye binasında girilerek Sayın Savcımızın rehin alınıp şehit edilmesinin sorumlusu mevcut siyasi iktidardır. Olaylara birebir değil de bir bütün olarak baktığımızda yaşanan her şeyin sorumlusu siyasi iktidardır. O yüzden biz her zaman söylediğimiz gibi ölen savcı, şehit olan Sayın Savcımız aslında bendim, aslında sendin, aslında sizdiniz diyoruz tüm Türkiye kamuoyuna. Bugün rehin alınan, bugün şehit olan savcı aslında bendim. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne yapılmış olan bir provokasyondur. İnanıyorum ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin istihbarat örgütleri, devletin polisi bu kumpası kuranlara en ağır cezayı anladıkları dilden vereceklerdir. Bu işin altında kim vardır, ne vardır bilemiyorum. Ama inanıyorum ki bugün hepimizin güvendiği, saygı duyduğumuz sayın savcılarımıza yapılan bu operasyonun, bu projenin, bu kumpasın bedelini Türkiye Cumhuriyeti Devleti en ağır şekilde verecektir. Beklentimiz budur. Takip etmeye de devam ediyor.